It's everybody's favorite time, Rem Tene time, brought to you in part by viewers like you. Hello all, welcome to Rem Tene, a Latin podcast that uses comprehensible input to help beginner and intermediate learners of Latin acquire the language in a fun and compelling way. Remember that we speak twice in these episodes, once slowly with words and phrases occasionally defined in English with subtitles and occasionally images to help you out, and then again at a more natural speaking speed with none of these things so you can challenge yourself. So pop on your Latin listening ears and let's jump right in. Thanks for joining us. Enjoy the episode. Sat nugarum ad rem. Salvete sodales. Haec series est Rem Tene. Es series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas. Et hodie vobiscum de linguarum natura loqui velim. I'd like to talk with you all today about the nature of languages. Hodie vobiscum de linguarum natura loqui velim. Omnes vos ad estis, ut suspicor, as I suspect, ut suspicor, quia linguam latinam aut discere, aut melius intellegere vultis. Cur hac in serie nostra de rebus multis et variis, neque de lingua ipsa loquimur. Haec est natura linguarum. Aliud est linguam ipsam discere, aliud est de lingua discere. Linguas non discimus, neque docere oportet. Regulis e discendis, by memorizing rules. Regulis e discendis, neque vocabulis e discendis, neque aliis talibus faciendis. Linguas enim discimus, cum res vere, cum aliis hominibus communicamus. Well, aliquid nobiscum communicatum, something communicated with us, something shared with us, aliquid nobiscum communicatum intellegimus. Haec est vera meta, goal, meta linguae, rem communicare cum aliis hominibus. Si aliter, in another way, in a different way, aliter linguam discimus contra linguarum naturam agimus, neque tam bene discere possumus. Haec est causa cur series vocetur Rem Tene. Nam linguam non docemus, rem communicamus per linguam. Lingua latina est nobis vehiculum, non est finis ipse, rem tenere nos oportet. Verba vere sequentur. Bene, iterum totam rem dicam, calerius et sine vocabulis anglicis. Salvete sodales, haec series est Rem Tene, es series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de linguarum natura loqui velim. Omnes vos ad estis, ut suspicor, quia linguam latinam aut discere, aut melius intellegere vultis. Cur hac in serie nostra de rebus multis et variis, neque de lingua ipsa loquimur. Haec est natura linguarum. Aliud est linguam ipsam discere, aliud est de lingua discere. Linguas non discimus, neque docere nos oportet, regulis e discendis, vocabulis e discendis, neque aliis talibus faciendis. Linguas enim discimus, cum res vere, cum aliis hominibus communicamus, vel aliquid nobiscum communicatum intellegimus. Haec est vera meta linguae, rem communicare cum aliis hominibus. Si aliter linguam discimus, contra linguarum naturam agimus, neque tam bene discere possumus. Haec est causa cur series vocetur Rem Tene. Nam linguam non docemus, rem communicamus per linguam. Lingua latina est nobis vehiculum, non est finis ipse, rem tenere nos oportet. Verba vere sequentur. Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicerem. Quid vos? Vos ne rem tenetis? Vos ne linguam discitis?
per res communicatas an per regulas. Novi scribere potestis infra inter commentarios vel etiam apud situm nostrum habesne lac.com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra, ergo scribite nobis. Gratias vobis agimus quod nos loquentes auditis et ut semper patronis nostris apud Patreon, quam maximas gratias agimus. Si vultis fieri patroni nostri, ite ad ligamen quod infra positum est. Nos multum iuvat. It helps us a lot. Nos multum iuvat. Speramus fore ut hoc episodium vobis placeat. Si placuit, spectate hoc episodion, certe placebit, curate, ut in proximum maleatis et memento te sodales. Rem tenete, verba sequentur.